Goyang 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 ya. Aduh, ya. Kalau kita nya tujuh keliling ya. Ya ya. Ya tolong ya. Ya, ya tolong ya. Ya ya ya. Ya. Utang. Aduh. Bontot gua. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Lah udah siang belum juga bangun ini bontot. Bontot. Lah bangun lah, kagak mau sekolah apa? Bangun udah siang. Nya, oke nya, antar dulu nya. Bangun. Cannya. Udah siang. Mau siang ini nya. Lu bangun, bangun nih. Nih tas lu nih. Nih sama peci lu nih. No berangkat sekolah no. Lu kagak lihat. Bangun deh, bangun. Enggak nya, antar aja dulu. Wah, nah. Udah siang ya. Lah, kabur. Aduh nya. Lah, bener-bener si bontot lu suruh sekolah malah dia pergi. Dia kemana tuh bocah ya? Gue cari dulu dah. Bener-bener lah. Gue paranin jemeran kemana tuh. Waduh, lah kagak ada kesono juga nih. Nah kemana nih dia berangkat jemerannya nih bocah nih ya? Lah bontot, waduh, kemana nih? Ini kagak tahu. Gue ngumpet dulu di dalam ondel-ondel. Wah, aduh lega kayaknya no. Enak juga di dalam ondel-ondel. Aduh, asik-asik ah, supaya nyenggot ya. Aduh, masih dalam. Nah, ini gede amat apa nih ya? Bentuknya begini. Wah, ini ondel-ondel gue lihat di dalam nih. Bontot. Sobri. Lah, kagak ada nih bocah. Di mana ya? Tong. Sekolah lu. Lah, lu ngapa ngumpet di dalam ondel-ondel sih? Ya ilah. Lu bukan suruh sekolah, lu malah pergi. Lah meret. Lah, gimana nih ya? Ngeluarnya keluar gimana ya? Waduh. Kagak ada. Ya, ya. Aduh, waduh. Lah, bontot. Sekolah lu udah siang lah. Lu bener-bener lah malah lari. Ya aduh. Nih tas lu nih berangkat sekolah. Lah, ngapa lu masuk ke dalam ondel-ondel? Aduh. Aduh. Nya, asik. Kita mau lari-lariannya. Aduh, aduh. Nya, asiknya goyangnya. Nih. Aduh, nya. Bontot. Aduh, lu keluar enggak lu? Keluar enggak? Nih, tas lu nih. Nih, lu berangkat sekolah lah udah siang banget. Lu ngapa pakai masuk-masuk ke dalam ondel-ondel lagi aja, joget-joget lagi dah. Ah, lah bener-bener. Enaknya, aduh ya. Entar punya, entar sekolahnya. Ya, lu orang bukan disuruh sekolah lu malah ya, dia kabur. Lah bener-bener nih bocah ya. Ya ilah bontot. Entar dulu nih, tunggunya. Nih, nih. Nih tas lu nih. Nih, nya nih. Sini. Oganya, oga. Gua juga joget dulu ya. Asik. Goyang-goyangnya asik, goyang ondel-ondel. Bontot. Nih, lah bener-bener lu dibilangin sama nyak kagak mau didengerin lu. Mau jadi apa lu gedenya lu kalau kagak mau sekolah lu? Lah, malah dia goyang-goyang tuh bagaimana tuh ceritanya? Ya, asik, asiknya. Entar dulu punya, entar dulu ya. Lah bukan lu mau sekolah, lu malah masuk ke dalam ondel-ondel lah. Lah tuh kan nya bilang juga apa tuh? Tuh. Lu pakai begitu lagi tuh. Aduh, ya. Lah bener-bener si bontot nih ya. Udah siang lu berangkat sekolah ini. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Pakai goyang-goyang lagi lah. La ilah. Nih, bontot keluar. Tah dulu punya. Kita masih enak nih ya. Entar ya udah. Iya udah. Ya. Tuh kan gua bilang juga apa lu? Ya, lu bontot. Lah, nggak ngapa-ngapa lu bontot. Ya ilah nih tas lu nih, nya udah siapin sama peci, lu mau berangkat sekolah. Lu ngapa masuk ke dalam ondel-ondel bontot?